Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arbo jeqhaq meuq taqmir khanq lafkhoer nae yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq lef-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq za luf-ur. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq Jarlif ardeuv-aq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 6-anr nae 8-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Khoermirnae, ngar heulof-aer aer-eu mae laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awq. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma. Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq lafov zaqkhav yageuf-eu lafkhoer, ngar nawmaf-anr bibuq-ir ma. Baoq anr-eu ngaq-euq aqlaf cawqdov-awr, aqyawfmaf khoertav guv duidui lar paq-aer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle-eu lafkhoer, nawmaf-anr ngar kakhof ma. Nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Irjirtuv mirkhanq-anr aqcawq yaqkhav yageuf-eu lafkhoer, ngar nawmaf-anr bibuq-ir ngae, ngar-aq, nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu nawmaf yasiq taef-a. Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr bif ma laer ngaq nae aertsaev taq-euq mirkhanq-anr, nawmaf-anr ngar sheuqghae-awr, mirkhanq khoerkhanq nawmaf-anr ngar biftsaev naeq ma. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma laer aernaeq-awq. Miqyaer-euq Jarlif guigar yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq-awr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaq-awr nae, sarjax maqpuiq ni zifdan ni tuvtaeq taq-awr nae, Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer mrbyan-euq garkawv deuq-anr aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, oeq jeq oeq kawv heulof-aer mawrlar-euq mae. Aqjox-aer mawrlar-eu nga laer aernar, yawbae kawv-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bibuq-ir ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqgeu jeq-eu lafkhoer nae bibuq bi law-ir ma laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqgeu jeq-eu lafkhoer nae bibuq-ir ma laer sarjax dzaqtaq-euq nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, aryamq khoeryamq lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer yajawrluf ngae tiqjawr, Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq lafov yaqkhav geuf geuf-aer jawrluf-eu aryamq pyeuf-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer khaeq-eu khav-eu jeq maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, ghawqmya jeq daq daq-aer yadaef yajawrluf mae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq. Aryamq teuyamq lafkhoer aqyawfmaf-anr ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ghaq nawmaf-anr bibuq-ir ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqyawfmaf-anr paftawf taq-euq arcav lof-aer dur-eu zaqkhav yageuf-eu lafkhoer nae bibuq-ir ma laer Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqnaeq-eu mae. Aqyawf mr ma laer, aqyawf janr ma laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Nar Miqyaer nae mr ma janr ma laer sarjax dzaqtaq-euq nyiq jeq tiqjeq-aq aqjeq nga laer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr kakhof dovnaeq ma laer Miqyaer sarjax dzaqnaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr, aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof dovnaeq-eu laer aer-eu garkawv heu-anr aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, Jarlif yawoer lafkhoer anr-eu garkawv deuq-aq heulof-aer jav-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqkhav geuf-awr nae, khoerghaq-anr kakhof dovnaeq mawf nar, aqyawf-euq aqyuif aqnyir maqngeur nar, aqyawf-anr maqkakhof dovnaeq nya. Aerkhawf ni Miqyaer heughaq aqyawfmaf-anr kakhof dovnaeq ma laer aernaeq-euq mae. Aqjox-aer kakhof dovnaeq nya ta. Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu khawf maqngeur-a. Teubaqda nae yawyaq shif lafkhoer aqjox-aer paraer taq-euq nga laer aernar, nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar-aq nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma laer Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Teubaqda nae Miqyaer aqyawfmaf-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-euq baqdanae, nymq-mr povjawr-aq aqyawfmaf-anr kakhof dovnaeq-euq mae laer aqduimaf-anr mawrlar-euq mae, aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-eu aqyawf mr ma laer aertsaev taq-euq, aqyawfmaf-anr kakhof dovnaeq-euq ma laer aertsaev taq-euq mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq lafov zaqkhav yageuf luf-eu artiv-anr nae kakhof dovnaeq ma laer Miqyaer mr ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Heu-aq, nyiq jeq tiqjeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq nga laer aernar, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Uqshoe khawfni aer dzeur yaf-euq mir-a. Teubaqda nae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Khoeruqtaf, oeq jeq tiqjeq aqgeu jeq-eu sarjax dzaqtaq nga laer nar, aqyawfmaf-anr, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr pyeuf-eu Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq khoerkhanq bifnaeq ma laer aertaq-euq lof-aer, sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, mr ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, teubaqda nae Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf zaqkhav geufluf-eu artiv-anr yajawr luf-awr nae, shaqdui zanqdui dui-eu artiv-anr yajawr luf-eu lafkhoer nae, Miqyaer aqyawfmaf-anr bibuq ir-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr kakhof dovnaeq-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, Miqyaer khawfni aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr nae, aqyawfmaf-anr sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr bijawr ir-eu gharduq, Miqyaer aqyawf sheuqghae-awr, aqyawfmaf-anr mirkhanq khoerkhanq Miqyaer nae biftsaev tsaev naeq-eu mae. Teubaqda nae aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, garkawv heukawv-anr aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, yawqjeq yawqnavluf Miqyaer nae mrnaeq sharnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Buq ir-eu jeq, kakhof-eu jeq, hawr nae muiq-eu jawrduq mirkhanq bifnaeq-eu keuvni Miqyaer nae mrnaeq sharnaeq-eu jeq pyeuf-eu taefmae. Miqyaer jawrgar nae dovle-eu jeq pyeuf-eu taefmae. Heulof-aer durni aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawfni sharnoeq-awr sher aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu baqdanae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax-euq zaqkhav pyeufluf ngae, aqduimaf-anr kakhof-eu laer, aqduimaf-anr iqbax lafkhoer nae bibuq ir-awr, iqbax lafkhoer nae kakhof-eu laer, aqyawf lafyaf khoertav kamq shir le-euq mae. Khoeruqtaf tiqnan-aq, aqyawf Miqyaer-euq mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir bidaef bijawr lerni, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqduimaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq ma laer Miqyaer aqduimaf-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu heulof-aer ma. Iqnan aqdui ha Miqyaer-anr janlar-euq tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawkhav khav-aer jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha iqbax lafkhoer nae buq ir-awr, aqdui ha kakhof-eu jeq za-euq heu-aq, aqduimaf nae mr-awr shar-awr za-eu maqngeur-a. Aerkhawfni Miqyaer nae danqbae-awr arsaq saq ngae keuvni Miqyaer arsaq saq naeq-eu mae. Yawqjeq yawqnavluf Miqyaer nae mrnaeq laf-euq mae. Aqduimaf nae mr-eu tiqjeq maqjav. Teubaqda nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Khoeruqtaf, Miqyaer-anr maqjan lar-euq aqyuif aqnyir deuq-anr khawfni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer heughaq baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf nae mrma laer sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr mrbyan-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae aqdui ha shaq-eu zanq-eu artiv-anr jawrluf ngae, aqdui ha iqbax lafkhoer shaqluf ngae, aqdui ha-anr tiqjeq-aq nav nae maqmuiq-eu yawsanr nae paftawf taq-eu lafkhoer nae aqduimaf-anr bibuq ir nya-awr, khoer-euq lafkhoer nae aqduimaf-anr kakhof dovnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu tiqjeq-aq, Miqyaer heughaq-anr siqnya larni aqduimaf Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Jarlif heu tsanr lafkhoer khawfni aertaq-euq mae. Yawhaq 7 lafkhoer aqjox-aer nga aernar, Irjirtuv mirkhanq-anr aqcawq zaqkhav yageuf-eu lafkhoer ngar nawmaf-anr bibuq ir ngae, ngar-aq nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu nawmaf yasiq taef-a laer aertaq-euq mae. Tiqnan-aq, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf khawfni marmarni Miqyaer heughaq Miqyaer pyeuf-eu nga laer aqduimaf yawqghaq yawqnavluf siqnya lar taef-a. Heu-aq Miqyaer aqyawf mrma laer, Miqyaer aqyawf janrma laer dzaqjav dzaqtaq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer nuisawr-euq laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.